Oh, qu'est-ce que tu fais? Arrête! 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 Qu'est-ce qui te prend de faire des trucs pareils? Pourquoi tu te fais du mal comme ça? Qu'est-ce qui va pas? Parle-moi. Tu sais que tu peux tout me dire. Regarde-moi dans les yeux. Regarde-moi dans les yeux. Regarde-moi. Regarde-moi. Moi, je te trouve magnifique. Et puis, comment je ferais sans toi, Qu'est-ce que je moi ferais sans toi, moi? Et puis, comment l'univers il ferait sans toi? Ça pourra jamais fonctionner. C'est impossible. Alors, faut pas pleurer. Faut pas pleurer. Parce que ça va aller. Je te le promets, ça va aller. Parce qu'on est de ceux qui guérissent, de ceux qui résistent, de ceux qui croient au miracle. Pas de ceux qui disent que lorsque les tables bougent, c'est que quelqu'un les pose du pied. Et puis, un jour, tout ça, on ne pensera même plus. On aura tout oublié, comme si ça n'avait jamais existé. En attendant, passe tes bras autour de mon cou si tu veux. Pendant que je te répète ces phrases qui nous donnaient de l'élan. Tu te souviens? Tu te souviens? Tu te souviens? Tu te souviens? Tu nous entends, le blizzard? Tu nous entends? Je pensais que tu allais nous avoir, hein. Tu pensais qu'on n'avait rien vu? Je croyais qu'on n'avait rien vu. Tu nous entends, la tristesse? Tu nous entends? Tu nous entends? Si tu nous entends, c'est que toi aussi, tu vas bientôt faire ton sac. Félicitations! Bravo! Tu nous entends, la mort? Tu nous entends? Si tu nous entends, Si tu nous sache entends. que tu nous fais pas peur. Sache que tu nous fais pas peur. Tu peux durer tout ce que tu veux. On avance quand même. Tu pourras pas nous arrêter. On laissera personne derrière, on laissera personne se faire aligner. Tout ça, c'est fini. Tu nous entends, l'amour? Tu nous entends? Si tu nous entends, il faut que tu reviennes. On est prêts maintenant, ça y est. On a déconné, c'est vrai, mais depuis on a compris. On est là. On a les paumes ouvertes avec notre cœur dedans. Il faut que tu le prennes et que tu l'emmènes. Tu nous entends, l'univers? Tu nous entends? Si tu nous entends, attends-nous, on arrive. On voudrait tout comprendre, tout savoir, tout voir, tout vivre. On cherche la porte du nouveau monde pour pouvoir s'y fondre en grand. Tu nous entends? Toi qui attends? Tu nous entends? Si tu nous entends, souviens-toi que t'es pas tout seul, jamais. On est nombreux à être un peu bancal, un peu bizarre. Et dans nos têtes, il y a un blizzard. Il faut qu'on sonne l'alarme, qu'on se rejoigne, qu'on se retrouve, qu'on s'embrasse, qu'on soit des milliards de mains sur des milliards d'épaules. Qu'on se répète encore une fois que l'ennui est un crime. Que la vie est un cas du siècle. Un putain de piment rouge. Tout ça, c'est Tout ça, c'est fini. Tout ça, c'est fini. Tout ça, c'est Tout fini. ça, c'est fini. Tout ça, c'est fini. Tout ça, c'est fini. Tout ça, c'est Tout ça, c'est fini. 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 Tout ça, c'est fini.